نوخشيشون كيغل خوشون كديرف رمزان فوتو كالاشين المخكركي جير خود عليتر زوربان مينيسترو ومعرف جنبولات بقصدينيح سنتيم باي غيرت اتيخت اخ بونتخو نيزمشكا حيق ليفالور زيني غير دات سؤالرو تجعدو باخرخوي بيلقل ليتسغلر التيشنبو ميموريال قيتشون دي شو ارلوخ عليك قلبسيت كافكاس اسامبلين بريزيدنت كوتايف روسلان قزلش دحلويران كوميتيت كيغل خو كاليابين إيغر كارلدوق دعدخ نشكيران شوح أميداقير موزغر دوخر دوخ كديران سورتن تعمو كالاشيرت تغيبخي استقلاترخ مخكر تشيو حارشولقي منيسترالان كاليجي حدا على تنش نوخشيشون أورخل خوشو كدير فرمزان يوخادا حيدنا إيل ديت نشدارشوناخ موستخي بو إل ستقت إي قويقي تون تحن شين ساعتيح قميلش دو دعلاتنا إسولي أورتدوق Пятигорские вёди, тигах масех молга моли, меттвалас лечган аца, оцюган массара язду, лечгина, вина, викин богш. Тхун бех кшсадохкш, шенер каман, шешлер бейш, бог кадырас. Өрсичуен авиация ногу дешейман президент эскарш шенридина, идли провинциер Маарат энну уман ол юққал далацна. Идли провинциях еқилорчах шол халью Маарат энну уман. Куте харш денушках идли бехт этеанч пачалк эскарш провинцин қилбир шүрметк далацнер. Кейманс тухашдо өрси авиацияну. Оппозицияну гуманитар организация шачадарях иттанышках нахбайну отстухашках. Оцюган Китайн о мокшал алшеран комиссин хамашца Кирилл Юqyalch коронавирус олч унхвелла цабайт гейши твахархо. Унделла презер испай кустре вейтстаган. Иттанышк хабелла Европан қилб Американ Азин мехшка лазар хақделаш. Цайт миллион вахар хошиен чухвех Китайр уханьга луршу вирус яқаран эпицентр. Иштбу маршрутион хамш. Хош қибер шүр боустер ойушу тхасайтя социал маждышка.